A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Longx hnyouv haic ih hnoi aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv gorngv waac. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac ziangh hoc nyei jauv oc. Tin-Hungh nyei ziangh hoc caux mienh nyei ziangh hoc se maiv fih hnangv. Ziex nzunc mbuo gaav laaic zoux fih hnangv liuz zoux bun mbuo haih daaih beiv, mv baac za'gengh zien se maiv fih hnangv oc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv deix jauv. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc nor, mbuo gorngv taux ndau waac Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac oc. Mbuo gorngv taux saa oc. Ih zanc se ndau waac mienh maaih nyungc gaengh fai ndau waac maaih nyungc ga'naaiv dangh ninh mbuo zoux daaih saa nyei torngv jienv mv bun gaeng bieqc biauv oc. Mbuo gorngv nyungc ga'naaiv se haaix jangx hnangv mungh dangx nor saa nyei oc. Ninh mbuo yaac heuc saa oc. Saa se dongh wuov mbuo gorngv saa wuov joux waac oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih jiez gorn muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc jiez gorn gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Ziouv Yesu, yie gengh hnamv meih, oix fu-sux meih, oix buoqc zaangc meih, oix hnamv dingc meih ziangh fai zoux daaih lengc ganh Ziouv nduqc daaih. Tov Ziouv dorh jauv yiem jienv yie mingh, nitv jienv meih Ziouv, kouv fai njien-youh, laengz ganh dingc meih. Buangh nzengc a'hneiv yietc se zoux maiv nyei bou. Tov Ziouv haiz yie heuc nyei sin qiex, baaux nzung ceng meih, oix taaih ginv meih, baaux ceng Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc yiem gomh buangh lungh ndiev. Longc nzengc sin qiex baaix ceng Ziouv, Ziouv yiem yie nyei hnyouv, zoux meih nyei nouh, laengz fu-sux meih. Buangh nzengc a'hneiv duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Tov Ziouv haiz yie heuc nyei sin qiex, baaux nzung ceng meih, oix taaih ginv meih, oix taaih Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc yiem gomh buangh lungh ndiev. Longc nzengc sin qiex baaux nzung ceng Ziouv yiem yie nyei hnyouv, zoux meih nyei nouh, laengz fu-sux meih. Buangh nzengc a'hneiv duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux ziangh hoc, Tin-Hungh nyei ziangh hoc caux mienh nyei ziangh hoc maiv fih hnangv. Jiex daaih yie gorngv camv nzunc nyei oc, gorngv taux ziangh hoc. Ih hnoi mbuo oix beiv mangc gaax Tin-Hungh nyei ziangh hoc fai Ziouv nyei ziangh hoc caux mbuo mienh nyei ziangh hoc hnangv haaix nor mv fih hnangv. Mbuo mienh nyei ziangh hoc se nangv nyei, Tin-Hungh nyei ziangh hoc se ndaauv nyei, lauh nyei. Mbuo mienh mbuo funx daaih haiz lauh nyei, mv baac Ziouv mangc se maiv lauh. Ziouv buatc se nangv nyei, zoqc nyei, siepv nyei. Mbuo mienh nyei hnyouv mbuo se benx ndau waac oix siepv nyei, maiv oix zuov. Mbuo zuov dangh fai zuov lauh deix, mbuo haiz kouv. Mbuo haiz mv maaih noic, mbuo ziouc haiz mv oix zuov. Mbuo huaang nyei ziangh hoc, mbuo beqv nyei ziangh hoc, mbuo oix duqv ndaangc, mbuo maiv kangv zuov. Ziex nzunc dongh waac mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo daux gaux jouh ninh, mbuo daux gaux tov Ziouv, mv baac mbuo nyei hnyouv, mbuo oix zorqv ndau waac ziangh hoc daaih benx mbuo nyei ziangh hoc. Oix bun Tin-Hungh naaiv norm ziangh hoc dau yie. Oix bun Ziouv naaiv norm ziangh hoc mbuox yie. Oix bun Tin-Hungh naaiv norm ziangh hoc ziouc ngongh deix cuotv aqv. Mv baac Ziouv maiv haih hnangv naaic zoux, weic zuqc Ziouv hiuv duqv ziangh hoc. Ziouv yaac benx ziangh hoc nyei Ziouv. Ziex nzunc mbuo mv zuov, mbuo haih zoux dorngc sic. Nyungc baav siepv se longx nyei, mv baac nyungc baav siepv jiex ndaangc mbuo haih zoux dorngc, mbuo haih mba'piatv. Nzunc baav mbuo gorngv waac siepv jiex ndaangc, mbuo gorngv dorngc, gorngv waac ziqc zuiz mienh, mbuo ganh haiz hnamv nzuonx. Ziex nzunc mbuo hnamv daaih feix duqv yie mv dungx gaengh gorngv zeiz, fai nzunc baav mbuo hnamv daaih feix duqv yie mv dungx gorngv deix waac zeiz. Mbuo haiz se gorngv siou duqv nzuonx nor, mbuo oix zorqv naaiv deix waac siou nzuonx daaih, mv baac mbuo siou maiv duqv. Ziex nzunc mbuo gorngv liuz mbuo haiz hnyouv mv benx yiem, haiz mv benx hnamv. Joux baav waac mbuo gorngv liuz mbuo haiz nyeiv duqv lauh nyei, zeiz nyei saah? Joux baav waac mbuo ganh haiz gorngv liuz hnyouv ndongc wuov mv benx yiem. Naaiv se benx ndau waac mbuo gorngv siepv jiex ndaangc. Hnangv naaic, mv gunv mbuo nyei jauv-louc, mbuo nyei sic, yietc kang jiex yietc kang, mbuo haiz haaix jangx donc nyei, mbuo haiz haaix jangx zuov maiv duqv, mv baac mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv Ziouv nyei mienh, meih mbuo oix zuqc sienx dingc, bungx hnyouv ninh, sienx ninh gorngv ninh nyei ziangh hoc gauh yaauc jiex. Meih tov jiex haaix nyungc Tin-Hungh nyei fai? Tov liuz mv baac mv duqv, oix zuqc zuov lauh nyei. Zuov gau mbuo haiz haaix jangx Tin-Hungh mv haiz mbuo nyei daux gaux nyei waac. Tin-Hungh mv hiuv gorngv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc ga'naaiv. Nzunc baav mienh haih gorngv, Tin-Hungh mv gunv meih lorqc. Tin-Hungh mv muangx meih, Tin-Hungh mv mangc meih. Oix zoux haaix nyungc meih ganh zoux, oix longc haaix nyungc meih ganh lorz. Mv dungx mingh hnamv taux Ziouv oix mbenc bun meih. Naaiv se zoux bun mbuo nyei hnyouv haaix jangx maaih butv qiex wuov diuc eix leiz. Zoux bun mbuo nyei ga'qiex cuotv daaih benx ndau waac caux Tin-Hungh oix nzaeng jaax wuov nyungc eix leiz. Mienh muoz-doic, maaih haaix nyungc mbuo zoux liuz mv zuqc zuov? Nyungc-nyungc oix zuqc maaih zuov nyei. Zuov lauh fai mv lauh orqc? Zuov dangh hnangv fai oix zuqc zuov ndongc haaix lauh mbuo mv hiuv. Mv baac mv zeiz nyungc-nyungc oix duqv ziouc liemh zeih duqv. Hnangv mbuo gorngv fanh tiux yuoqc, yietv gorngv ziouc taux wuov nyungc wuov, yietv muoqv ziouc nyaux wuov nyungc wuov. Se maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo zoux liangx zoux ndeic nyei mienh, meih mbuo zuangx gaeng-zuangx nyei mienh, mbuo hiuv nyei orqc. Mbuo zuangx biouv, mbuo zuangx ga'maeqc, mbuo zuangx dopc, mbuo zuangx ziex nyungc ga'naaiv nyei, mbuo oix zuqc zuov ziangh hoc zeiz nyei saah? Taux ziangh hoc mingh fioux, taux ziangh hoc mingh zaqv liangx, mingh biuv liangx, taux ziangh hoc mingh laanh mingh buov, liuz oix zuqc zuov mbiungc. Mbiungc njiec daaih, taux ziangh hoc zuangx mbuo cingx daaih haih zuangx nyim njiec ndau. Mv zeiz gorngv ih hnoi yie mingh zuangx, njang hnoi yie ziouc mingh gaeqv. Mbuo zuangx njiec ndau mingh mbuo zuqc aengx zuov, bun ga'naaiv guqc nyaah, bun ga'naaiv cuotv cunx, bun ga'naaiv manc-manc hlo daaih mbiaangx cuotv gu'nguaaic ndau-beih daaih, manc-manc hlo jienv mingh, hlang jienv mingh, manc-manc cuotv normh, nqoi biangh, ziangh biouv. Liuz aengx zuov taux ninh manc-manc gox daaih, zuoqc daaih, mbuo cingx daaih siou duqv zeiz nyei saah? Se gorngv meih huaang zaang nyei zoux, aqc duqv zoux mv mingh, zoux duqv cuotv daaih yaac mv zeiz orqc. Se gorngv biouv maiv gaengh gox meih mingh gaeqv daaih, ninh yaac haih nyaux, haih huv, haih waaic. Fai se gorngv ninh lunx meih gaeqv daaih ninh yaac mv gaam. Nyungc baav ga'naaiv gaeqv daaih ninh yaac hieh dauh maiv gaux. Naaiv mbuo hnyouv huaang, mbuo ganh haiz oix siepv nyei, zoux haaix nyungc yaac baac oix liemh zeih zoux liemh zeih duqv nyei wuov nyungc eix leiz. Mv baac mienh muoz-doic aac, mbuo jangx jienv, mbuo baamh mienh nyei m'zing mangc maiv duqv go, mbuo mv hiuv haaix nyungc camv. Dongh mbuo funx mbuo hiuv daaih, mbuo hiuv haic aqv, mbuo hiuv nzengc aqv. Mv baac se gorngv beiv Ziouv naaic se diqv dien. Mbuo mangc ziangh hoc mbuo zungv mangc mv buatc njang hnoi, mangc mv buatc a'hitv deix. Duqv gorngv taux njang hnoi nyei waac, njang hnoi nyei ziangh hoc, yie ih zanc yiem naaiv gorngv waac, a'hitv deix dangh yie yaac mv hiuv, a'hitv hmuangx yie yaac mv hiuv, njang ndorm yie yaac mv hiuv, dieh norm leiz-baaix yie yaac mv hiuv gorngv oix maaih haaix nyungc sic. Ziangh hoc benx ndau waac hnangv yie zinh ndaangc gorngv jiex orqc, Zorqv daaih siou jienv yaac mv duqv. Se gorngv beiv hnangv yie, ih hnoi yie duqv kungx nyei, yie mv maaih hnyungv zoux. Yie zorqv mv deix ziangh hoc siou jienv njang hnoi weic zuqc yie njang hnoi maaih gong camv haic, nzauh heix ziangh hoc mv gaux zoux. Zorqv daaih siou duqv nyei fai? Yaac mv duqv. Jiex daaih nyei mbuo oix zorqv daaih longc yaac mv duqv. Dongh njang hnoi mv gaengh taux nyei yie oix dorh daaih longc ndaangc weic zuqc ih hnoi gong gauh camv yaac zorqv maiv duqv. Weic naaiv mbuo baamh mienh mangc maiv duqv go. Mbuo mienh m'zing jaax nangv nyei, mangc duqv fatv nyei. Hnangv naaic, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo funx daaih lauh, mbuo funx daaih duqv, mv baac Ziouv mangc se maiv gaengh. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo baamh mienh, mbuo maaih dongh waac ziex nyungc haih zoux bun mbuo nyei jauv jomc nyei nor, mbuo oix zuqc bungx dingc hnyouv dongh waac goux yaac gunv ziangh hoc wuov dauh. Da'faanh ninh gorngv ninh nyei ziangh hoc longx, meih oix zuqc muangx ninh nyei ziangh hoc gauh longx jiex oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Jangx taux mbuo mienh loz-hnoi doh naaic, gengh maiv hiuv maaih dauh Njoux Ziouv mbuoqc mingh dorngx jauv, mingh faix ganh dauh, dorh daaih zoux mbuo nyei Ziouv, hnamv jienv haih njoux duqv mbuo. Fiou taux haaix zanc maiv duqv baengh orn, yie oix mbuox yie zuangx mienh muoz, maaih nduqc dauh Ziouv haih njoux duqv mbuo. Haaix dauh daaih sienx kaux ninh, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi bun mbuo lomh nzoih goiv-nyouh, yienx jiex siang-maengc yiem Ziouv Yesu, cingx duqv baengh orn, dunh yunh yietc liuz nyei maengc, ziangh jienv yiem Ziouv Yesu, gengh duqv yietc liuz orn-lorqc. Mbuo sienx nyei mienh oix zuqc hnamv longx, dongh jiex daaih mbuo za'gengh kouv, weic zuqc nyieqc nyei maiv haih heuc mbuo, kungx maaih nduqc dauh Njoux Ziouv, dongh haih njoux mbuo lingh wuonh. Ih hnoi bun mbuo lomh nzoih goiv-nyouh, yienx jiex siang-maengc yiem Ziouv Yesu, cingx duqv baengh orn, dunh yunh yietc liuz nyei maengc, ziangh jienv yiem Ziouv Yesu, gengh duqv yietc liuz orn-lorqc. Mbuo sienx nyei mienh oix zuqc hnamv longx, dongh jiex daaih mbuo za'gengh kouv, weic zuqc nyieqc nyei maiv haih njoux mbuo, kungx maaih nduqc dauh Njoux Ziouv, dongh haih njoux mbuo lingh wuonh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc caux mbuo nyei ziangh hoc fih hnangv. Mbuo gorngv taux oix zuqc zuov, mbuo daaih lomh nzoih tengx jienv mangc gaax, Loz-Ging Sou fai Loz-Ngaengc Waac, maaih haaix dauh dongh wuov oix zuqc zuov Ziouv nyei ziangh hoc nyei fai? Mv zuqc zuov maaih nyei fai orqc? Mbuo jangx taux wuov Apc^laa^ham Ong, ninh oix zuqc zuov nyei fai? Ninh gox aqv, mv baac ninh mv maaih gu'nguaaz. Ninh mbuo i hmuangv benx mienh gox mienh zoux duqv ong aqv, mv baac mv maaih fu'jueiv. Tin-Hungh laengz gorngv oix bun ninh maaih fu'jueiv, oix bun ninh nyei fun-faqv buangv hiaangx daaih, buangv naaiv lungh ndiev nzengc, camv daaih hnangv gu'nguaaic lungh nyei hleix camv, ndongc ga'ndiev ndau nyei ndau waac koiv-hlen nyei seix-ziou camv, saauv maiv zienx nyei. Tin-Hungh laengz liuz waac, ninh liemh zeih duqv fai? Tin-Hungh laengz liuz waac mv zeiz liemh zeih duqv, mv baac oix zuqc zuov nyei. Zuov gau, Saalaa siangx haiz zuov maiv duqv, ninh ganh mingh lorz nqa'haav nyei, zeiz nyei saah? Lorz daaih nqa'haav hingv mbuo buatc cuotv ziex nyungc sic la'nyauv nyei. Hnangv naaic nor, mbuo oix zuqc zuov. Se gorngv mbuo maiv zuov, mbuo ganh mingh lorz, mbuo ganh mingh gaanv jienv zoux, huaang jienv zoux nor, haih cuotv sic daaih la'nyauv ndaauv nyei, la'nyauv duqv lauh haic nyei. Mbuo mangc gaax, zinh ndaangc Mose yaac oix zuqc zuov, zeiz nyei saah? Ninh yiem hungh dinc nyei ziangh hoc, dongh waac ninh duqv hoqc sou hlang, ninh maaih mengh dauh mengh hoc, ninh yiem wuov dongh waac maaih hatc maaz maaih hatc lingc nyei ziangh hoc, mv baac Ziouv maiv heuc ninh zoux Ziouv nyei gong. Zuov taux ninh mingh yiem deic-bung-huaang, zuov taux bun ninh yiem wuov goux ba'gi yungh, mingh yiem wuov zoux laangh, longc auv maaih fu'jueiv, tengx ong-daa goux ba'gi yungh nyei ziangh hoc, mv maaih haaix nyungc nyei ziangh hoc, Ziouv heuc ninh daaih zoux Ziouv nyei gong. Ziouv nyei ziangh hoc caux mienh nyei ziangh hoc mv fih hnangv. Hnangv mbuo nor, mbuo oix longc haaix dauh, mbuo heuc haaix dauh caux mbuo zoux gong nor, mbuo baan duqv wuov dauh maaih gong-mengh longx nyei, maaih gorn-ndoqv hoz nyei, maaih ziex nyungc dongh waac mienh a'hneiv taaih nyei wuov dauh mienh, mbuo zorqv ninh daaih. Mv baac Mose maaih nyei ziangh hoc Tin-Hungh mv longc ninh, Tin-Hungh mv heuc ninh daaih. Tin-Hungh heuc ninh daaih nyei ziangh hoc se dongh waac ninh mv maaih haaix nyungc aqv. Dongh norm ziangh hoc Ziouv daaih caux ninh gorngv waac. Mbuo mangc gaax Yosepv nyei maengc. Mbuo jangx duqv Yosepv nyei fai? Ninh maaih 12 muoz, zeiz nyei saah? Muoz-dorn doic, dongh ninh yiem biauv nyei ziangh hoc, ninh haaix zanc yaac mbeix mbeix. Ninh mbeix liuz, ninh dorh daaih gorngv mbuox ninh nyei gorx mbuo, gorngv mbuox ninh nyei die mbuo. Mv maaih haaix dauh oix sienx ninh, yaac mv maaih haaix dauh oix muangx ninh wuov. Ninh mv zeiz mbeix liuz mbeix ziouc liemh zeih duqv daaih, mv zeiz orqc. Ninh mbeix liuz mbeix lauh nyei, ninh corc zuqc buangh ziex nyungc sic, buangh ninh nyei gorx mbuo ging borqc ninh, dorh ninh mingh maaic cuotv ganh norm deic-bung, bun ninh nyei wuov zoux nouh. Zoux gau nouh corc mv gaux, aengx buangh zuqc la'benv nyei auv aengx gorngv waac zoux sic hoic ninh. Liuz ninh oix zuqc aengx mingh taux yiem jienv waac loh gu'nyuoz. Yiem loh gu'nyuoz nyei ziangh hoc mbuo buatc ninh haaix jangx mv maaih haaix nyungc aqv. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, zinh ndaangc ninh mbeix mbeix nyei ziangh hoc, ninh mbeix buatc mbiauz-zeiv baaix ninh, ninh mbeix buatc hleix baaix ninh nyei ziangh hoc, horpc zuqc benx longx nyei sic, zeiz nyei saah? Mv baac ih zanc mbuo mangc gaax, ninh oix zuqc daaih yiem naaiv loh gu'nyuoz. Taux ziangh hoc Tin-Hungh oix bouh ninh faaux nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nyei ziangh hoc longx jiex. Ninh cingx daaih duqv cuotv loh daaih duqv zoux I^yipv nyei domh zungx. Yosepv yaac oix zuqc zuov. Mbuo mangc gaax Ndaawitv. Ndaawitv dongh wuov ninh lunx nyei ziangh hoc, Saa^mu^en dorh jienv youh daaih orn ninh, mbuox ninh gorngv, Meih oix duqv zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh, zoux hlo wuov dauh. Mv baac ninh mv zeiz liemh zeih duqv, zeiz nyei saah? Ninh oix zuqc mingh fu-sux, oix zuqc mingh mangc wuov dauh hungh, Saa^un Hungh. Saa^un Hungh yaac hanc ninh daaih, zanc-zanc daav za'eix zorqv ninh nyei maengc, hoic ninh. Ninh oix zuqc biaux maengc, mv duqv yiem biauv, mv zeiz liemh zeih haih duqv daaih. Mv baac taux ziangh hoc, Tin-Hungh nyei ziangh hoc longx jiex, nqa'haav Ndaawitv za'gengh duqv zoux hungh. Mbuo mangc gaax naaiv deix mienh yietc zungv oix zuqc hnangv nor. Liuz mbuo aengx mangc gaax ndau waac Siang-Ging-Sou siang-ngaengc waac. Laa^saa^latv benx yietc dauh dongh waac Ziouv hnamv haic nyei mienh. Ziouv funx ninh benx zuoqc haic nyei nziaauc doic. Ninh butv baengc mv longx daaih kouv haic, mienh daaih mbuox Yesu gorngv, Ziouv aah! Meih hnamv wuov dauh doic butv baengc mi'aqv, mv longx. Mv baac Yesu aengx zuov jienv, mv zeiz liemh zeih mingh. Mingh taux wuov, mv dauh mienh daic njiec ndau, ninh mbuo dorh mingh biopv jienv, dorh mingh zaangx jienv wuov la'bieiv-kuotv. Biei hnoi mi'aqv. Biei hnoi se funx gorngv benx ndau waac huv zueiz aqv, mv benx aqv. Se gorngv buo hnoi nor mbuo corc aengx haaix jangx aengx haih zuov duqv nyei fai haaix jangx corc se aengx maaih lamh hnamv. Mv baac biei hnoi naaiv se mv dungx gorngv aqv, zoux mv cuotv haaix nyungc wuov. Mv baac Yesu mingh taux, Yesu bun ninh nangh daaih. Naaiv se benx Ziouv nyei ziangh hoc. Liuz mbuo ganh mangc gaax Yesu ganh nyei maengc. Ninh yiem Maa^li nyei biauv cuotv seix daaih. Ninh faix nyei, ninh oix zuqc muangx waac, ninh oix zuqc zoux gong, ninh oix zuqc zoux ziex nyungc tengx ninh maa. Ninh oix zuqc zuov faah 10 hnyangx cingx daaih cuotv mingh zunh kuv fienx. Se gorngv ei mbuo nor haih gorngv waac mbiaangc deix, hlo deix, benx deix houh saeng caan, mbuo ziouc cuotv mingh aqv. Mv baac mv zeiz Ziouv nyei ziangh hoc Yesu maiv mingh. Ziouv Yesu oix zuqc zuov jienv taux ziangh hoc cingx daaih manc-manc mingh. Liuz Ziouv bun ninh zoux nyei mbuoqc horngh sic, ziex nyungc sic, Ziouv caux jienv ninh zoux. Maaih ziex nyungc jauv mbuo oix zuqc zuov. Maaih ziex nyungc sic mbuo mv haih liemh zeih duqv daaih. Mbuo ganh m'sieqv dorn, mbuo haih maaih gu'nguaaz nyei mienh mbuo hiuv nyei orqc. Mbuo oix maaih gu'nguaaz mv baac mv zeiz liemh zeih maaih, liemh zeih yungz ziouc liemh zeih hlo. Mbuo maaih gu'nguaaz ziangh hoc zoqc zoqc nduoh hlaax nyieqc, mbuo zuqc zuov. Duqv daaih, mbuo bun gu'nguaaz liemh zeih haih zueiz, haih mbienv nqopv, haih yangh jauv, haih gorngv waac. Ninh mv haih hnangv naaic. Ninh oix zuqc zuov ziangh hoc, maaih taux gaux cingx daaih haih duqv daaih. Duqv daaih mbuo manc-manc hlorpv, manc-manc uix, manc-manc dorh, gu'nguaaz cingx daaih manc-manc haih caengx jaang, manc-manc hoqc nqu, manc-manc caux mbuo jiuv a'nziaauc, cingx daaih haih manc-manc mbienv nqopv, liuz manc-manc zueiz, liuz manc-manc nyorng, hoqc souv, hoqc yangh jauv. Ninh daaih manc-manc hlo jienv mingh. Mbuo maiv haih caangv jienv zoux. Ziouv nyei ziangh hoc caux mienh nyei ziangh hoc se maiv fih hnangv. Yiem naaiv Ging-Sou yaac maaih gorngv oc, ninh gorngv taux, Hnamv nyei gorx-youz aac, maaih haaix nyungc sic meih mbuo maiv dungx la'kuqv. Naaiv se ei Ziouv mangc. Yietc hnoi se hnangv 1000 hnyangx. 1000 hnyangx se hnangv yietc hnoi. Yietc hnoi hnangv 1000 hnyangx. Yietc hnyangx se hnangv yietc hnoi. Mbuo mienh hnangv deix nor haih ziangh duqv taux 1000 hnyangx? Mbuo mienh nyei maengc za'gengh nangv nyei. Jiex daaih mbuo yaac duqv gorngv jiex oc, hnangv deix nor nangv, hnangv ndunh mouc nor, lungh ndorm cuotv daaih hitv deix aanx deix mv buatc mi'aqv, mitc mi'aqv. Hnangv mbuo tauv yietc nzunc qiex nor, tauv yietc nzunc qiex ndoqc siepv nyei. Hnangv miev nor, ih ndorm cuotv daaih nqoi biangh nzueic nyei, hitv deix nyaux nqaai mi'aqv. Baamh mienh se benx maaih maengc nangv nyei mienh. Mv gunv meih ziangh 80 hnyangx, 90 hnyangx, 100 lengh deix, dongh mv deix ziangh hoc naaiv se gorngv ei Ziouv mangc se mv faaux duqv gorngv waac nyei ziangh jeiv, benx zoqc haic nyei ziangh hoc. Hnangv naaic mbuo yiem jienv naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc, mbuo zuqc longx-longx lorz, longx-longx zaah, haaix dauh benx mbuo nyei ziangh maengc gorn wuov dauh Ziouv, haaix dauh benx gunv naaiv seix zaangc nyei sic wuov dauh Ziouv, haaix dauh dongh wuov gunv mbuo nyei ziangh maengc wuov dauh Ziouv, dongh haaix dauh Ziouv gunv jienv baamh mienh nyei ziangh hoc wuov dauh Ziouv, dongh naaiv dauh Ziouv ninh hiuv ziangh hoc longx jiex. Ih zanc meih zuov jienv haaix nyungc nyei fai? Meih tov jienv haaix nyungc nyei fai yie mv hiuv. Nzunc baav mbuo hnamv daaih, ih zanc norm ziangh hoc yie horpc zuqc duqv aqv, mv baac yie mv duqv. Maaih deix hnamv daaih yie horpc zuqc maaih naaiv, mv baac yie mv maaih. Maaih deix hnamv daaih yie horpc zuqc ih zanc se mv hnangv naaiv, mv baac weic haaix diuc yie hnangv naaiv? Mienh muoz-doic aac, mbuo bungx hnyouv, mbuo zuov nyei Ziouv hiuv nyei, mbuo tov nyei Ziouv haiz liuz aqv. Ziouv ninh dau meih mbuo mv fih hnangv. Maaih deix ninh dau gorngv, duqv nyei, liemh zeih bun meih, mv zuqc zuov lauh. Maaih deix ninh gorngv, duqv nyei, mv baac zuov dangh. Maaih deix ninh gorngv, mv duqv. Naaic Ziouv dau mi'aqv. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc meih tov liuz ziouc duqv gorngv funx naaic Ziouv dau. Se gorngv meih tov liuz haiz sekv-sekv nyei mv buatc haaix nyungc, meih ziouc gorngv naaic Ziouv maiv dau. Ziouv dau mi'aqv oc. Nyungc baav oix zuqc zuov nyei. Zuov Ziouv nyei ziangh hoc gauh yaauc jiex hnangv naaic meih longc noic nyei zuov orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv hnangv naaic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo. Baengh orn nyei yiem oc. Mbuo lomh nzoih yietc zungv dingc gorngv gapv doic baaux nzung daaih ceng Yesu. Gorx-youz muoz-doic faix lorz hnamv deix daaih oc, taux daaih baaux nzung maiv dungx kangv ziangh hoc ceng Yesu zaah. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000.